Hala hoy Khadebe mthimkhulu Bhungane mashiya mahle ngelengele lo ligwada lothimlisa amagciha igorha njengegonqonqo yakungqongqoloza uKhadebe unegunya lokongamela ayupholosa lo uyilandoda edodisa amanye amadoda ngesidoda kwaXhosa ungumXhosa wanaye kakade ofana naye akakho lo uyinkonkoni sozumvechambaza wayalwa wava pha emaxhegweni exeshekweni umashiya mahle nguyelo umbone siza exhensa unebhongo neqhayiya unesidima akanayo lanto yodika akanazothe unesizothe uxhophaxhophile umzansi with his magic voice lo ngowasebethesta umthimkulu akayondoda phofu ijani ndithetha ngalandoda eyatshekezelwa zingonyama ngalandoda eyalenqwa zinkunzi ebuxhantini akanxili enyuke sihla nebhothile estratweni uKhadebe xa bengamqondi nguyelo uKhadebe intshaba uyazityhafisa mna ndiwufumene umbiko umlando wayo lejani ufikile kum njengeqiko Khadebe othi xa egqitha bajikizele kubekho ingxolo ngaye lo ndithi ndinebhongo Khadebe mthimkhulu Bhungane umashiya mahle ungelengele wasane fumbethe chisumbethe umntaka mama masicaphelene madongene yona ntsikiziselwe ekhayeni masonwabeni into zakuthe yona kumkanisiselwe